laho paidah-idah jenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Jahowa, Ham do sigijangan humbani haganup na adong i tanoh on. Pujionnami do goranMu halani holong ampa pangapitionMu hubannami bangsaMu. Patakas Ham ma hubennami hatunggungonMu, ase gabe usian in bennami bani ganup panorang. Bobai Ham ma hanami bani dalanMu, ase sonang tonduynami, janah gok puji-pujian pamangannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 408, ayat 1 das bani ayat 2. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu, songon ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 338, ayat 1 das hubani ayat 2. Ham, o Tuhan, simada goluhnami, roh do nuan hanami hu lobei-lobei-Mu, mambobankon hadirionnami na gok dosa ampa hahurangan. Mardingat do hanami bani idop ni uhur ampa dear layak, ronsi holong-Mu na tarsulur in. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami jolma pardosa on. Holong ma Tuhan, holong ma. Itodo Ham do hanami gabe sipambobai i tongah-tongah ni keluarganami, ase jumpahan dame, janah toguh ni uhur sidea. Otop do lang jumpah in bannami, halani pitah uhurnami hansa iboan-boan hanami. Basar, janah sisei pe otop do hurang humbannami. Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami hubani pangagak na sintong. Holong ma Tuhan, holong ma. Mansahapkon pasal dear layak ni Tuhan in, ronsi manturi-turihon halongangan pasal horja ni Tuhan, lang ope sai luar humbani pamangannami. Hape hanami do malim, in ma na gabe utusan-Mu bani keluarganami be. O Tuhan, bobai Ham ma hanami hubani pangarusion na sintong, ampa mandalankon tanggung jawabnami selaku bapa bani keluarganami. Holong ma Tuhan, holong ma. Selaku bapa sonai age selaku orang tua, maningon matoras do hanami bani haporsayaon, ase lambin talup hanami gabe siusihon bani keluarganami. Tapi gati do lang ipindahi hanami dalan manggokki in. Uhurnami do ituruti hanami, janah rosuh-Mu lang ipingkirhon hanami. Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami ase maruhur na pentar, ase tongtong sari janah maruduk ni uhur bani ganup hata-Mu. Holong ma Tuhan, holong ma. Tangar hita ma bagah-bagah ni Naibata pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat. Tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 440, ayat 1 das hubani ayat 2. Ija do jumpah parsarana, sonai ampa hasonangan, sai ganup ia panorang, marganti soluh ni paruttolan, sompung tartawa mardolahang lam marhasungkutan. Seng jumpah hinan mambahen goluh, anggo lang roh hita bai Jesus, gok bai Tuhan marlohin haganupan, mambere goluh na marhasungkupan. Anggo sonai Jesus ma roh hita, mangindo aha na porlu banta, sirsir do Jesus mangurupi hita, asal ma Ia gok parsungkupanta. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bai sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe adiapan, marhitei Tonduy Na Pansing, na manaron marpangit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai do mulak mangira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Na Pansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkulan, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus. Na parlobei ai ma pelantikan antar waktu bendahara Seksi Bapa GKPS Bekasi periode 2020-2025. Salom ma hubanta haganupan. Sadari on ilaksanahon hita do pelantikan bendahara pengurus Seksi Bapa GKPS Bekasi, pergantian antar waktu, na dob terpilih marhitei rapat anggota Seksi Bekasi, sorry, Seksi Bapa Jemaat GKPS Bekasi bani tanggal 7 November 2020. Humbani nasiam na dob terpilih, sanggah mandoding hita, ase roh ma nasiam hu lobei on. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 375, ayat 1 tambah ayat 3. Ia ida tinginang, inang i pudi. mungkah. Ham hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon, maningkatkon tugas pandiloon pakon suluhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhitei seksi, iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni huria GKPS, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lebih torsa pardalan ni horja in, itotapkon do na gabe pangurus seksi-seksi GKPS, janah iaturhon do homa masa baktini. Domu hujai, jongjong do nuan ijon ham, na dob tarpilih gabe pengurus bendahara seksi bapa tingkat jemaat untuk periode on, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Na mangihut horja ampa tanggung jawab. Ham na dob tarpilih gabe pengurus bendahara seksi bapa i jemaat on, Naibata do na mamilih anjaha manotapkon ham gabe juak-juakni, laho mangidangi tongah-tongah ni huriani. Halani ai, hu simada huria in do ham parlobei martanggung jawab. Anjaha bani palaksanaan ni horja, hubani majelis jemaat do ham martanggung jawab tiba rapat anggota ni seksi. Gabe hasoman sahorja do rap pakon haganup parhorja ni huria i huria on. Ase sauhur, janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani ham sadari on. Siusahonon do dalan panogu-noguon bani pagori ni huria na iondoskon hubani ham. Tarlobih i tongah-tongah ni seksini be, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe tiruon ma ham bani pagori na niondoskon hubani ham. Halani ai, parlahouhon ham ma na talup, songon sahalak pambobai na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni huria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma ham mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab. Na paopathon, sungkun-sungkun pakon pangakuan. Paima ilantik ham, sihol do botoon ni huria on, sonaha bulat ni uhurmu mandalankon horja na iondoskon bamu. Halani ai, balosi ham ma na husungkun on bamu i lobei ni Naibata pakon i lobei ni huria on. Sirsir do ham lantikon gabe pengurus bendahara seksi bapa i Bekasi on, ampa humbani bulat ni uhurmu do manjalo janah mandalankon horja in, anggo sonai do bulat ni uhurmu, hatahon ham ma balosmu. Sirsir do anjaha bulat ni uhurhu do. Tarima kasih ma bani Naibata, bani hasirsiron pakon bulat ni uhurmu, anggo sonai hatahon ham ma pengakuan pakon janjimu. Mangaku do ahu, Naibata do mandilo ahu, marhitei kuriani gabe bendahara seksi bapa i GKPS Bekasi masa bakti 2020 das hubani 2025 on. Marjanji do ahu mandalankon pangidangion ibagas malas ni uhur pakon gok tanggung jawab, anjaha sirsir ipagolpa, janah ipodahi bahen hatorsa ni pangidangion ni ahu. Nasiam hasoman sahuria on, domma tangkas ibogei hita sonaha pangakuan pakon janji ni hasomanta on mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani. Ase ibasahon sekretaris ma sekali. Surat Keputusan Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Nomor titik dua Kep garis datar 024 garis miring A titik 10 titik 1 garis datar 7/2020, tentang pengangkatan bendahara pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Bekasi, pergantian antar waktu pelayanan 2020 Jemaat GKPS Bekasi. Menimbang bahwa dengan terpilihnya bendahara pengurus seksi Bapa GKPS Jemaat Bekasi masa pelayanan 2020-2025, Saudara Sintua Mangara Albert Purba sebagai bendahara pengurus seksi Bapa GKPS Resort Bekasi. Untuk kelancaran pelayanan, dirasa perlu untuk menetapkan pengganti untuk masa pelayanan 2020-2025. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS. Dua, Keputusan Sinode Bolon GKPS nomor 9 tahun 2000, tanggal 5 Juni 2000 tentang peraturan seksi Bapa GKPS. Tiga, petunjuk pelaksanaan periode GKPS masa pelayanan 2020-2025. Memperhatikan hasil keputusan rapat anggota seksi Bapa GKPS Jemaat Bekasi pada hari Sabtu tanggal 7 bulan November tahun 2020. Dan lembaga strip kepengurusan GKPS yang lebih tinggi. C. Mempersiapkan rencana kerja dan barang penerimaan dan belanja Bapa GKPS Jemaat Bekasi untuk diajukan kepada rapat anggota Bapa GKPS Jemaat Bekasi. D. Membuat laporan pertanggungjawaban pelaksanaan program kerja serta laporan pelaksanaan anggaran penerimaan dan belanja sesuai dengan ketentuan atau peraturan yang berlaku di GKPS. E. Mengkoordinir pelaksanaan kegiatan seksi Bapa GKPS Jemaat Bekasi sesuai ketentuan yang berlaku di GKPS. Ketiga, pengurus seksi Bapa GKPS Jemaat Bekasi bertanggung jawab kepada Majelis Jemaat GKPS Bekasi melalui rapat anggota Bapa GKPS Jemaat Bekasi dan menyampaikan laporan kepada pengurus seksi Bapa GKPS Resort Bekasi. Keempat, keputusan Rumah Majelis GKPS Jemaat Bekasi ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Tembusan keputusan pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi ini disampaikan kepada satu, pengurus GKPS Resort Bekasi, dua, pengurus Bapa GKPS Resort Bekasi, ditetapkan di Bekasi pada tanggal 8 November 2020. Pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi, Sintua John Reni Purba, Pengantar Jemaat, Sama Santio Girsang, Sekretaris Majelis Jemaat, ditandatangani. Tuhan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 8 November 2020, nalantik ma ham gabe pengurus bendahara seksi Bapa GKPS Jemaat Bekasi on. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi ham mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goran-Ni. Amin. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 340, ayat 1 tambah ayat 4. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas Goran ni Jesus Kristus, Raja nami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmulu-mulu huriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Idah Ham do hasongon gabe pangurus seksi jemaat on, anjaha domma sirsir manjalo horja. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh mandalankon horja na dob hondosMu ai. Sihol ma marhitei horjani, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani uhur na sirsir, marpambahenan na madear dompak Ham, dompak huriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham hasoman pangurus bendahara seksi Bapa GKPS Bekasi, na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Atas nama Majelis Jemaat GKPS Bekasi, hatahon nami ma, selamat mandalankon horja pangidangion selaku bendahara seksi Bapa GKPS Bekasi untuk periode tahun 2020-2025. Nasiam hasoman sahaporsayaon ni huria on. Bapa on ma pangurus bendahara seksi Bapa ibagas huria on na baru. Urupi janah dukung hita ma ia mandalankon horja pangidangionni marhitei tonggo ampa pambahenan. Hita marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni huria in do ia boi mandalankon horja ibagas na porsaya. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion. Amin. Ya, teruskon hita tingting banta bani minggu on na parlobei. Tingting parpadanan sihol marhajabuan. Bani tanggal 7 November 2020 domma mardalan ibagas na dear parpadanan sihol marhajabuan humbani niombah ni kuria in, Bona Afriando Saragih pakon Elis Susanti Damanik. Pamasu-masuan atap pe pemberkatan nikah dilaksanakan pada tanggal 21 November 2020, marianan i HKBP Sukapura. Na mangihut, tingting parlobei pakon na paduahon. Domma terlaksana homa ibagas na dear parpadanan sihol marhajabuan bani tanggal 7 November 2020, humbani niombah ni kuria in Yogi Alri Perdana Sinaga pakon Windy Christine boru Girsang. Pemberkatan nikah atap pe pamasu-masuon dilaksanakan bani tanggal 14 November 2020, marianan i GKPS Bekasi. Na paduahon, bani tanggal 15 November 2020, ipamasa do i kuriata Jemaat GKPS Bekasi, ai ma pandidion na mapansing. Jadi humbani nasiam orang tua na sihol pandidion niombahta, salpu salosei ibadah on holi, ase sirsir ma nasiam na laho manjalo parguruan, persiapan na laho manjalo pandidion na mapansing bani tanggal 15 on tene. Na mangihut, niombah tubuh bani tanggal 30 Oktober 2020, ilayak-layakkon Naibata do sada anak dalahi i tongah-tongah ni keluarga Gomgom Gultom, Inang Surianta boru Sipayung, Jemaat Sektor 2. Sehat do niombah, sonai ge homa inang. Na paduahon, tanggal 7 November 2020, ilayak-layakkon Naibata do sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Andrew Sipayung, Inang boru Sinaga, i Rumah Sakit Mitra Keluarga Barat. Sehat do niombah, sonai ge homa orang tua ai. Na mangihut, anggota jemaat baru. Malas uhur, tambah do bilangan ni jemaat i kurianta. Ai ma keluarga Irwan Marjeki Sumbayak, Inang Triana boru Sinaga. Jemaat asal ni sidea ai ma hun GKPS Surabaya, Resort Surabaya. Na alamat ni sidea ai ma Apartemen Lagon, masuk pelayanan Sektor 1. Jadi humbani keluarga ai anggo adong do i tongah-tongahta panorang on, pangindoan nami ase jongjong ma nasiam i tempat. Ya, terima kasih. Ya, jadi ai ma tingting hubanta bani minggu on. Sai Tuhan ma na mamasu-masu, horas ma banta haganupan. Acara khusus na mangihut, mambasa torah ni pimpinan pusat. Tonah ni pimpinan pusat GKPS bani Minggu Pesta Seksi Bapa tahun 2020. Na hinaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni be. Idop ni uhur ampa dame ma bani nasiam ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Domma imasuki hita minggu na paduahon bani bulan November tahun 2020 on, janah sadari on ipestahon hita do Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS, na gabe perhatianta mangkatarimakasihkon hajongjongan ni Bapa i tongah-tongah ni kuria in. Somal ni bue do kegiatan na ipatupa hita bani ari na gok malas ni uhur on. Tapi santorap on lang tarbahen hita marpesta songon na somal. Janah sonai homa age pelaksanaan ni pesta-pesta na legan i kurianta, halani pandemi COVID-19 nuan on. Tahun 2020 on gabe tahun na berbeda do homa hubanta, halani bue horja i kurianta na lang tarhorjahon hita songon na somal, janah topat bani panorangni. Age pe sonai, tenger do uhurta, paboa marhasoman idop ni uhur Naibata, tardompakkon hita do na masa on mangayaki ari na lobih dear rap pakonsi. Domu hujin, panorang on sihol do padason nami piga-piga tonah na gabe panotap hubani nasiam. Parlobei, hansi pe idompakkon hita nuan panorang na borat, tapi tangkas do iboto hita pasal hinabanggal ni holong pakon panramotion ni Naibata Bapanta hubanta. Marhite Tonduy Napansing torang do itanda hita Naibata selaku Bapanta, janah boi do hita mandilo, Abba, Ham Bapa, hubani. On ma sada hasintongan na pataridahkon parsaoranta na orot, sangkan, janah ibagas holong pakonsi. Suang sonai do homa, age tanggung jawab ni bapa na porsaya, ai ma gabe bapa partonduyon, sipangajari pakon sipambobai i rumah tangga, sonai age i tongah-tongah ni kuria. Mardingat banggal ni peranan ni pakon tanggung jawab in, sihol ma haganup bapa GKPS tongtong marpangguruan humbani Naibata Bapa, ase boi tongtong gabe bapa sibere pos ni uhur pakon pangarapan humbani keluarga, kuria ampa masarakat mandompakkon sagala na masa. Na paduahon, bani Bibel ipataridahkon Jesus do hubanta, sonaha bapa marmalas ni uhur pasal anakni, mangkaholongi tanpa syarat, marpardiateihon ampa martanggung jawab, botoh pasal haganup janah intei, mangampuni, mangajari, pongkut marhorja, sihol ma haganup in gabe inspirasi pakon motivasi bani haganup bapa GKPS mandalankon horja pandiloon na humbani Naibata. Na patoluhon, martarima kasih do hita humbani Tuhan halani dear do mardalan rapat pengurus lengkap RPL Seksi Bapa GKPS bani ari Sabtu tanggal 3 Oktober tahun 2020 na salpu. Domma ijalo peserta RPL laporan pertanggungjawaban ni pengurus pusat Seksi Bapa periode tahun 2015-2020. Janah domma homa itotapkon program ni Seksi Bapa. Dear do homa mardalan periodisasi kepengurusan, anjaha domma tarpilih pengurus Sinode Seksi Bapa GKPS periode 2020-2025, na ilantik pimpinan pusat bani ari Minggu tanggal 4 Oktober i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Andohar marhite pengurus na baru lambin torsa horja pangidangion ni Seksi Bapa GKPS. Selamat Minggu Pesta Bapa ma bani, Selamat Minggu Pesta Bapa GKPS na pa-25-hon. Salam pakon tonggo pimpinan pusat GKPS. Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal. Na mangihut refleksi Minggu Bapa, pembacaan puisi Sortali ni Goluhku. Sortali ni Goluhku. Marguling ma ari mangganti bot, mangirik-irik langkah na gok ngayot. O ari na jagiah marrimpun padan, pahot ma ondos-ondos na solhot. Bani borngin mangayok sogot, hutatap ma bohimu ale anakku. Dame sinok bani dahopan ni inangmu, bujur janah borsih paruhuranmu. Ahu ma sahalak bapa na jongjong i lobeimu, age lang songon gogoh ni panglima, tapi lang hutebahon gogohku, ganup do hubere mangkopkop ho ale anakku. Ale inang ni niombahku, na so ongga gok gogohku anggo lang marhite tonggomu. Sada na mandok parjuangan ni goluhta, pagodang-godangkon ampa pasauthon sura-sura ni niombahta. Anggo roh logou maningting manduhur, tongtong ma hita gomos marsijoman. Ulang ma marringis hita mandompakkon na hurang, Tuhan guru sihuthon ihurthononta. Ham ale Tuhan, patalup Ham ma ahu gabe susianMu. Goki Ham ma ahu gabe bapa marpangunsandean bani rumah tanggaku. Marpanganju ma Ham bani ganup hahuranganku. TanganMu ma manogu ahu sadokah goluhku. Amen. Na mangihut use, vokal grup seksi Bapa GKPS Bekasi. Sonari masuk ma hita tu onggo pangapition. Pasorang hita, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Diatei tupa ma Bamu Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Bapa na bujur, Bapa na tongtong sari bennami, Bapa na torus manramotkon hagoluhan nami, Bapa siparlayak na manggoki haganupan haporluan nami. Malas tumang do uhur nami sadari on ale Tuhan, bani haganupan holong-Mu pakon pasu-pasu-Mu in bennami. Mangahap hanami ale Tuhan, jumpahan malas ni uhur hanami terlebih bani sadari on. In ma tanggal 8 November. Ipamasa do pardingatan bani hari ulang tahun ni seksi Bapa i GKPS. Janah secara khusus sadari on i jemaat GKPS Bekasi on, irayahon hanami HUT ni seksi Bapa na pa-25-hon ale Tuhan. Janah bani sadari on, seksi Bapa ma mangidangi bani kebaktian nami. Malas homa uhur nami ale Tuhan, bani sadari on topat ipamasa homa pelantikan bani pergantian antar waktu bendahara seksi Bapa Jemaat Bekasi. Domma itodoh Ham ale Tuhan, sanina nami, Reli Wanson Siboro, na gabe bendahara ni seksi bapa. Halani ai, diatei tupa Bamu Tuhan na dob manodoh hasoman nami on, gabe dihut mangidangi i tongah-tongah ni kuriamu secara khusus ibani seksi bapa. Halani ai pasu-pasu Ham ia ale Tuhan, pasu-pasu Ham horjani, pasu-pasu Ham haganupan, ase boi jenges pangidangionni i tongah-tongah ni kuriamu marhiteihon ni seksi bapa i jemaat on. Ale Tuhan, bani panorang on, ulang tahun ni seksi bapa on, mangelek hanami hu Bamu ale Tuhan secara khusus. Ase Ham ma manramotkon haganupan pagori ni kuriamu secara khusus haganupan bapa i GKPS Bekasi on, bani na mandalankon tugas-tugas nami sebagai seorang suami, sebagai seorang orang tua bani niombah nami, sebagai warga jemaat hanami Tuhan, sebagai warga negara, terlebih sebagai saksimu hanami i dunia on. Pargogohi Ham hanami Tuhan. Pakei Ham hanami gabe alatmu, ija pe hanami marianan. Secara khusus ale Tuhan, tarlobih bani panorang pandemik COVID-19 on, na mangelek do hanami Bamu. Urupi Ham ma haganupan bapa ni kuriamu on ale Tuhan, ase margogoh janah tongtong marpangarapan hu Bamu. Ham do sumber ni haganupan hagogohon. Ham do na mambere jalan keluar bani haganupan permasalahan ronsi pusok ni uhurnami pe. Halani ai Tuhan, arap uhurnami, pasu-pasu Ham sagala horjanami, usahanami, kegiatannami, khusus ni bapa on haganupan ale Tuhan, ase marbah ma pansariannami ale Tuhan, janah sungkup ma haganupan haporluannami. Pos uhurnami ale Tuhan, ramotkononmu do ganupan kuriamu on, marhiteihon haganupan bapa-bapa i kuria on ale Tuhan. Tuhan, sadari on malas uhurnami. Dong piga-piga tingting na dob ibogei hanami nongkan ai. Domma saut iboli hape perlengkapan ni multimedianta i GKPS Bekasi on ale Tuhan. Diatei tupa ma Bamu, na dob mambahen pagori ni kuriamu gabe parhiteian bani na patorsahon pangidangion i tongah-tongah ni kuriamu. Andohar ma haganupan perlengkapan multimedia na dob iboli in ale Tuhan boi ipake hanami ibagas na dear, berfungsi secara baik, janah ajari Ham homa hanami, nai homa naposonami ale Tuhan, mamakeihon in, manggunahon in, ase bermanfaat bani kebaktiannami secara live streaming. Ase hasomannami na markebaktian i rumah pe boi menikmati hasadaon pakon persekutuan pakon Ham marhiteihon ni kebaktian secara live streaming. Tuhan, malas homa uhurnami, ibogei hanami, domma ilayak-layakkon Ham sada niombah hu tongah-tongah ni hasomannami keluarga Gomgom Gultom pakon Suryanta Sipayung, sada anak dalahi Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham bani niombah in, nai homa bani orang tuani, na laho paganjang-ganjangkon janah mangajari niombah in ibagas na marhabiaran hu Bamu. Nai homa hubani keluarga Andrew Sipayung boru Sinaga, domma ilayak-layakkon Ham homa sada anak dalahi. Malas uhurnami ale Tuhan, janah mangerek hanami, pasu-pasu Ham homa niombah in marbagli bagas na sehat, pargogohi Ham homa orang tuani paganjang-ganjangkon pakon mangajari, ase tongtong mardalan ibagas rosuh ni uhurmu. Tuhan, panorang on itonggohon hanami piga-piga rencana ni kuriamu. Ai ma na parlobei ale Tuhan, sihol pamasaon do pamasu-masuon bani Yogi Sinaga pakon Windy Girsang bani tanggal 14 November. Ai ma ari Sabtu na laho roh ale Tuhan. Ham ma masu-masu haganupan horja in ale Tuhan, ase dear haganupan mardalan, janah tarpasu-pasu sidea bagas goranmu. Marsangap Ham Tuhan i tongah-tongah ni kuriamu, tarlobih i tongah-tongah ni keluarga na baru on holi, ase tongtong marhabiaran sidea hu Bamu, janah Ham ma homa tongtong maramotkon sidea. Nai homa ale Tuhan, rencananami sihol pamasaon do homa pandidion bani piga-piga niombah ni kuriamu. Dokah ma lang ipamasa pandidion ale Tuhan. Halani malas uhurnami, mungkah ma boi horjahon use horja pandidion on. Tugas na iserahkon Ham hubennami. Ase didi hanami ganupan halak na porsaya hubamu ibagas goran Naibata Bapa pakon Tonduy Napansing. Holong ateimu Tuhan, pasu-pasu Ham horja pandidion na sihol pamasaon bani tanggal 15 November 2020 ai. Nai homa domma ipilih hanami panitia Natal ale Tuhan, pargogohi Ham panitia Natal nami, ase margogoh ma sidea, bersemangat ma sidea, gok malas ni uhur ma sidea mangkorjahon haganupan horja bani perayaan Natal on ale Tuhan. Hassi pe non na masa nuan, tapi ulang marpangkurangi ai bani semangat ronsi malas ni uhur nami. Totap hanami mampardingati, marayahon hari kelahiranmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan, martonggo hanami homa bani pagori ni kuriamu na nuan sanggah galek angkulani. Inang Roli Harni boru Saragih, Nyonya Sahata Girsang. Tuhan, Ham mamasu-masu keluarga on, inang Roli Harni on, Ham mambere hasehaton. Malum ma haganupan na boritni ale Tuhan, mulak jorgit ma angkulani. Ase malas ma homa uhurni nai homa keluarga. On ma elek-elek nami hubamu ale Tuhan. Satonggo hanami, Ham mambere hamalumon bani pagori ni kuriamu na boritan. Atap adong ope homa hasoman nami ale Tuhan, na hurang sehat. Atap na sehat do idahon, tapi dong na borit bani angkula nami be. Mangelek hanami bamu ale Tuhan, padaoh Ham sagala na borit hubennami. Pamalum Ham haganupan pagori ni kuriamu na hurang sehat. Jorgit-jorgit ma hanami ale Tuhan, gok malas ni uhur ma hanami ale Tuhan, mandompakkon haganupan ari-ari nami on. Pos uhur nami ale Tuhan, sai na ramotkononmu do goluh nami, hasehaton nami. Tuhan, secara khusus martonggo hanami i kuriamu on, ai ma na sihol manonggohon Sinode Bolon GKPS na pa-44-kon. Sihol ma pamasaon bani tanggal 18 sampai dengan 22 November na laho roh ale Tuhan. Sihol bahason ma laporan pertanggungjawaban, program kerja, tata gereja, rencana strategis. Nai homa sihol pilihon ma pimpinan pusat nami untuk periode 2020-2025. Ale Tuhan, gogoh hanami mangelek hubamu, ase Ham ma mambere hikmat pakon kebijaksanaan hubani haganup anggota Sinode Bolon ni GKPS on, hubani pimpinan pusat nami, hubani anggota majelis gereja nami, majelis pendeta, majelis penginjil, ronsi haganupan panitia ale Tuhan. Ase marhabiaran hanami hubamu, janah saut harosuhmu ma na saut ale Tuhan. Jenges ma pardalan horja ai ale Tuhan. Jenges ma pangidihon nami marhiteihon kuriamu GKPS on ale Tuhan. Pasu-pasu hamin haganupan mangkorhon hadearon bani jemaatmu i GKPS on, mangkorhon malas ni uhurmu, janah pasangapkon goranmu i tongah-tongah nami ale Tuhan. Irik hujai ale Tuhan, tonggohon hanami do homa tongtong negara nami on. Pimpinan nami ale Tuhan, pimpinan pusat das hubani daerah. Parmaloi Ham sidea ale Tuhan, bani na mamimpin pakon mangelola negara nami on. Tarlobih bani kebebasan beragama, beribadah ale Tuhan. Tongtong jagai Ham hanami. Tarlobih panorang-panorang parpudi on ale Tuhan, sangat panas. Dong do gobir nami ale Tuhan, tapi atas ni ai tong do pos uhur nami na laho jagaonmu do tong hanami ale Tuhan. Halani ai bere Ham hikmat bijaksanaan hubani pimpinan-pimpinan nami ale Tuhan. Ase tongtong marhaposan hubamu ale Tuhan. Tongtong mandalankon domu bani harosuh ni uhurmu. Tuhan, secara khusus tonggohon hanami bani panorang Covid on, mangelek hanami bamu Tuhan, ase pargogohi Ham ma haganupan petugas-petugas medis nami, dokter, perawat, pakon na legan ale Tuhan. Pargogohi Ham sidea, bere Ham sidea hasehaton, tarlobih bere Ham sidea malas ni uhur. Nai homa hubani hasoman na terdampak bani Covid on ale Tuhan, baik secara ekonomi, baik dalam hal pendidikan, Nai homa pasal kesehatan ale Tuhan, pargogohi Ham hanami, sehat bei ma hanami ale Tuhan. Pargogoh ma homa haganupan niombah nami na mandalankon pendidikan melalui daring, online. Janah pasu-pasu Ham ma haganupan horja nami ale Tuhan. Pargogoh ma hanami homa secara ekonomi bani panorang sonari on. Akhirni ale Tuhan, tongtong ramotkon Ham, pasu-pasu Ham usaha-usaha bani na manomuhon, bani na memperbanyak, mensiapkan vaksin-vaksin, nai homa tambar-tambar na boi pamalumhon hanami humbani na borit on ale Tuhan. Ondos hu Bamu ma hanami haganupan ale Tuhan, pos ma uhur nami, horas-horas ma hanami, sehat ma hanami, gok malas ni uhur ma hanami ale Tuhan. Etas ni ai Tuhan, haganupan dosa pakon panlanggaron nami pe, mangelek do hanami hu Bamu. Papansing Ham hanami Tuhan, sasap Ham haganupan dosa-dosa nami in. Haganupan salah pakon lepak nami ulang be padingat-dingat Ham, tapi totap ma pasu-pasu Ham hanami, halani holong ni atemu, halani idop ni uhurmu bennami. Tarima kasih ma Tuhan, jalo Ham tonggo nami on bas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan marhitei ambilan, mandoding hita hubani doding Haleluya nomor 446, ayat 1 das hubani ayat 2. Sisada hangkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na songkup bayatos do in bani Tuhan, seng dong idioi sarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on anggota. Jolom ma Jesus ulang ampa nduhut, ase tabun ma Tuhanta ramos. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh on. Na do bani horja rap parsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on anggota. Jolom ma Jesus ulang ampa nduhut, ase tabun ma Tuhanta ramos. Pasonang hita, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian ma Tuhan sombah nami hu Bamu, bani parramotionMu hubannami marsada-sada, na mambahen boi hanami kuriaMu ijon pajumpah i rumah panombahanMu on bani sadari on, bani ibadah pesta Minggu Bapa sadari on. Tuhan, sihol ma hanami padaskon hataMu i tongah-tongah nami huriaMu. Ase Ham ma Tuhan na mambere hapentaran ampa pangurupion, ase hataMu na sihol ondos hubannami, boi iarusi hanami janah marbuah bani pargoluhan nami. Domma sirsir hanami Tuhan, papansing Ham ma hanami, ibagas Tuhan Yesus Kristus hanami martonggo, tarima kasih ma Tuhan. Amen. Teks ambilanta bani sadari on ai ma bani pesta Minggu Bapa, 1 Timotius 2 ayat 1 das hubani ayat 7. Pasal tonggo pangapition. Jadi ase hita margati-gati hita mambasa, hanami ayat na parlobei, Nasiam bapa, inang pakon niombah nami, ayat na paduahon, sonai homa ni sampe seterusni das hubani ayat 7. Ase mulai hita. Ai pe, on do sipaingatku parlobei hubani haganup, sihol ma dalankononku pangindoan, partonggoon, pangapition ampa hatarimakasihon mangkopkop haganup jolma. Dear do in, anjaha harosuh ni Sipaluah hita, ai ma Naibata. Ai sada do Naibata, anjaha sada do siholang ni Naibata pakon jolma, ai ma jolma Kristus Jesus in. Hujin do ahu ipabangkit gabe parambilan ampa apostel, guru bani sipajuh begu-begu, ibagas haporsayaon ampa hasintongan, sintong do hatangku, seng marladung ahu. Amen. Sonai ma dasni, ibasa hanami usaikon homa ibani bahasa Indonesia. Mengenai doa syafaat, doa jemaat. Ai ma ayat na parlobei, ayat pertama. Pertama-tama aku menasehatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja dan untuk semua pembesar, agar kita dapat hidup tenang dan tenteram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Itulah yang baik dan yang berkenan kepada Allah Juru Selamat kita, yang menghendaki semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Karena Allah itu Esa, dan Esa pula Dia, yang menjadi pengantara Allah dan manusia, yaitu manusia Kristus Yesus, yang telah menyerahkan diri-Nya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Untuk kesaksian itulah aku telah ditetapkan sebagai pemberita dan rasul yang kukatakan itu benar. Aku tidak berdusta, dan sebagai pengajar orang-orang bukan Yahudi dalam iman dan kebenaran. Amin. Sonai ma dasni. Shalom. Selamat pesta Minggu Bapa ma hubanta haganup, Bapa tarlobih. Sonai homa nasiam inang pakon niombah nami. Puji Tuhan, boi ilakon hita pesta Minggu Bapa bani sadari on, age pe secara protokol Covid. Sonari sapa hanami homa hasoman nami Bapa na mangikuti ibadah on secara live streaming hun rumah, Bapa, inang pakon niombah nami. Shalom. Selamat Minggu Bapa ma hubanta haganup. Sonai ma, terima kasih. Jadi bani ambilanta sadari on, ai ma 1 Timotius 2 ayat 1 sampai 7. On tentang tonggo do on. Jadi anggo berbicara tentang tonggo, hurasa bani hita halak Kristen, sada kalimat yang sangat familiar. Halani iji ibotoh hita marsahap, domma iajari hita martonggo, domma ipodahkon orang tua hita martonggo. Tapi naha carana martonggo? Nah, ijon songon ihatahon si Paulus, inasihathon si Paulus do hubani si Timoteus, ase iajarhon si Timoteus ma hubani kuria i Epesus ajaran na sehat, ajaran na benar. Halani si Timoteus domma gabe pemimpin kuria i Epesus bani haposoonni ope. Poso dope si Timoteus domma pemimpin gereja ia. Isadari si Paulus do ai, ai ma ase ipodahkon bana, inasehatkon janah ilean kekuatan hubani si Timoteus, ase boi idalankon bana tugas-tugas gereja na benar. Nah, Termasuk do homa ni si Timoteus on sada anak rasul, anak rohani ni si Paulus na paling percaya. Halani si Timoteus on pe domma ibekali secara ilmu rohani bani orang tuani. Bapa ni si Timoteus on halak Yunani, inangni pakon ompungni halak Jahudi. Jadi orang tua on tetap do mamodahkon hata ni Naibata hubani si Timoteus, ase tetap mandalankon hata na dear, hata ni Naibata hubani kuria i Epesus. Jadi ibe teks na ambilan on benar-benar do si Timoteus on mamimpin gereja on, kuria i Epesus, ase ibagas tonggo, ibagas tonggo pangapition. Halani sadari si Paulus do homa, si Paulus on kan sada yang itunjuk bana do dirina sada sipardosa, na paling pardosa i antara pardosa. Halani menantang hakristenon. Tapi setelah pajumpah bana do Tuhanta, Tuhanni, ai do ase itulishon bana surat on, gabe sada maridop ni uhur do si Paulus tentang parroh ni Tuhan. Halani boi bana marondos, mandapot idop ni uhur, janah sada idop ni uhur do homa nai hubanta jolma, halani sada kesaksian do on ibani si Paulus, kehadiran ni Tuhan boi menuntun bana menjadi orang yang bisa mambaen nasehat homa, mambaen podah hubani si Timoteus. Jadi songon i bani bahasa Indonesia ni nangkin ai, pertama-tama aku menasihatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat dan ucapan syukur kepada semua orang. Anggo ihatahon kepada semua orang, berarti tidak terkecuali. Lang boi hape hita mamilih-milih, alani hutandai si A, si B, si C, ai hutonggohon. Tapi ai ibani doa syafaat do ai. Jadi ayat na berikutni, untuk raja-raja dan semua pembesar, supaya kita dapat hidup tenang dan tenteram di dalam segala kesalehan dan kehormatan. Jadi ibani perikopta on, anggo doa permohonan hape, on sangat lebih tertuju hubani sangat-sangat pribadi. Ijai ma hita boi curhat hubani Tuhan. Ijai ma hita boi marbuali tentang aha na ialami hita bani goluhta. On bani doa permohonan. Halani on bermohon ma hita hubani Tuhanta aha na laho sijaloonta. Tapi untuk pendoa syafaat, ibani perikopta on ihatahon, lang sembarangan hape menjadi pendoa syafaat. Halani aha, ingkon boi lobei itanggalhon bana keegoanna. Halani ingkon itonggohon do haganup jolma. Tetangga, pemerintahta terlebih, hambani na tingkat terendah sampai tertinggi, na paling borat manonggohon musuh. Nah, anggo maboi itonggohon hita musuhta, jadilah pendoa syafaat. Halani ihatahon do ijon, anggo itonggohon hita musuhta, na melaporhon do hita, na paboahkon, na pabotohkon do hita hubani Tuhan ai. Tapi ibani hadearon, lang manonggohon musuhta on atap manang naha, tapi manonggohon hadearon. Jadi anggo boi sebagai pendoa syafaat, ia jolma na benar-benar bisa mengesampingkan keegoanna, halani intina ijon manonggohon yang bukan kepentingan sendiri. Halani anggo manonggohon pargoluhta on, parutulonta on, lang adong habisni. Ai do permohonan. Halani anggo marmohon hita, oh biasana waktu-waktu hal na urgent. Anggo adong ma paruntolon, adong ma pencobaan, rajin ma hita martonggo. tolu hali sadari lobih ma hira ni, anggo tolu hali sadari ya pasti ma pas mangan. Anggo pas, anggo tonggo mangan kan tonggo standar do ai. Au pribadi pengalamanku anggo mangan martonggo terus au, tidak pernah lupa. Age pe ija au marianan, age pe tempat na rame, age pe pura-pura hunduk au pasti martonggo. Tentang doa makan. Tapi pertanyaan ni, hea do au manonggohon jolma? Ai ai do itekankon ijon anggo doa permohonan nini. Apalagi hita bapa terlebih, untuk selamat bohi paling gampang. I rumah ma. Anggo mangajari martonggo jago do hita da. Tonggo mangan ma. Ayo, ayo si abang buat doa kita. Ah, belum bisa ku, Pak. Ayo belajar, kapan lagi bisa? Apa diajaran di sekolah minggu? Ah, selamat kan. Hari berikut ni, ayo si kakak. Ai ma tonggo hita bapa, hape mangaku hita kepala rumah tangga, mangaku hita sebagai imam. Jadi anggo dong acara-acara tertentu, bereng nang tonggonta, ya ham ma, Pak. Ya macet nangkin ai, baru mulak horja, ham ma nang. Au pribadi, adong ma nang otik halani majelis inang i rumah, lalap ma inang on. Kurasa domma puluhan kali partonggoan i rumah. Biasanya kan tuan rumah do mambaen tonggo. Tapi hea ipasingat sada siparambilan, huparpala-palai mambaen tonggo. Holan sahali, hape ma domma puluhan kali partonggoan i rumah nami. Ai pe sampe loi mulai, lang yakin dope inang nami. Ham do mambaen tonggo, Pak. Ya. Berapa menit berikutnya sukut dope, ikode dope, ham do. Ya, halani domma huakuhon. Ah, jadi na ro on pe, khususnya na sektor opat, holan jongjong pe au mambaen tonggo, lang yakin sidea. Halani lang kea tarluar au mambaen tonggo, anggo tonggo pribadi jago do au. Halani aha? Pribadi do au marbuali pakon Tuhanku. Aha pe na huhatahon, lang adong na manangar. Anggo untuk na sada ai, boi do pujion au, tapi kan lang adong na mamboto ai martonggo tep na lang. Jadi anggo i pendoa sapaat on, jadi anggo boi hita bapa, bahat ma hita pendoa-pendoa sapaat. Anggo idokkon i pendoa sapaat, harus sesuai perkataan dohot perbuatan nini. Jadi anggo itodo nasiam ma pendoa sapaat, halani pengurus bapa te. Piga-piga minggu na lewat manodo mambaen tonggo doa sapaat. Bahat do na lang manjalo. Anggo dong na legan ma. Hape anggo ipilih mamilih tugas, anggo boi mamilih tugas, sipargenda, sibondoding, parambilan, doa sapaat. Ternyata paling berat doa sapaat. Bahat do na manolak ai. Jadi setelah hubaca on, huamingkon do ai. Jadi ternyata nggak sembarangan untuk pendoa sapaat. Jadi anggo siparambilan, selama au ibagas perikop on, lang adong na salah. Tergantung ise au na padaskon. Anggo selama ibe 1 Timotius 2 ayat 1 sampai 7 do kerangka ni na husahapkon on. Halani ambilan hape, marbuali pe ambilan do. Selama hata ni na madear, hata ni Tuhan na padas hita. Mandoding pe selama doding rohani ya, ambilan do. Kesaksian pe ambilan do. Jadi sampai hea do husungkun bani sada majelis na huanggap senior. Aha do arti ni ambilan, ningku. Ya, selama hata na madear isahapkon, ambilan do ai nini. Jadi hona huahapkon, au termasuk aha do, jemaat warung. I warung ai pe ra do masapi na dear. I ambilan do ai. I anggo bukan secara teologia, benar do au ai. Ai manangar ambilan do ijai au. Tapi halani marminggu do, adong do votumni. Nah, ai do hape na tongon. Tapi adong do homa ni piga-piga bapa. Adong istilah mamain pause nini, votum dohot bana. I tonga-tonga kabur. Tapi anggo doa berkat ai lang adong hita na tading. Roh do hita ganup. Tapi puji Tuhan lah, ibani pandemi on lang adong warung na buka. Ai do, domma piga hali marminggu, ya puji Tuhan, mulai awal sampai doa penutup, anggo par sandiri ibagas do au. Jadi, age pe ibagas pandemi hita, na ialami hita mulai bulan Maret ya. Ijon ma sebenarni porlu tonggo doa sapaat ai. Anggo holan permohonan pribadi do hutonggo diriku, inang nami rumah dohot niombah nami. Berarti ego dope au. Lape boi au berucap syukur ijai. Nah, adong pe umpamani baen hita, adong piga-piga han sektor, han bani gerejanta, bansos. Tapi iamingkon hita do ai, tapi tonggo hita do hasomanta. Ai do pertanyaan ongga ibagas ambilatta on. Jadi, puji Tuhanlah, hubani hita kuria na harga ni Tuhan, age pe protokol Covid dope hita kebaktianta bani sadari on, tarlobih hita bapa. Marpesta hita tapi setengah muka yang ditunjukkan. Nangkin sintua mulia do disapa do, horas bang nini. Tapi lang hutandai halani domma leleng sintua lang marminggu ijon. Jadi hudokkon buka maskermu ningku. Tapi lang ra bana, berarti taat protokol Covid. Jadi puji Tuhan, age pe satonga bohiton taridah. Jadi tetap kita aminkan, sehat-sehat hita bani sadari on, boi hita berkebaktian, on ma pesta Minggu Bapa na pertama, dohot anggo boi na terakhir, songon situasinta. Anggo boi tahun depan, kembali ma hita kayak dulu. Boi hundur rapat, holan, tetap jaga jarak, songon na marbesan. Nah. Jadi anggo i pintu ai, ipareksa suhu, tapi das sosi samping ai, anggo sipangisok, mangisok ma tong. Tapi udah mulai berkurang, lang songon na sapari ai be. Jadi anggo do ucapan syukur na berikut ni hape. Orang Kristen berarti mau berucap syukur. Sebaliknya, orang yang tidak mau berucap syukur berarti na isadari dirina sandiri bahwa kekuatanna sandiri do ai. Holan sicontoh hape on. Sekecil apapun yang kita alami, ibagas na hape pargoluhanta on, ingkon berucap syukur do hape hita. Nai ma nini ayat on. Halani ibani Markus 14 ayat 32, Tuhan Yesus, oh Tuhan ma on da isombah hita. Tuhan Yesus itonggohon bana do susianni parlobei i Taman Getsemani, ase martonggo bana untuk pargumulanna sandiri. Ai Tuhan ma ai. Anggo hita jolma, permohonan do isuruh, berarti doa kita sendiri. Tentang kita, tentang keluarga, tentang orang tua kita, baru doa syafaat. Tapi anggo Tuhan Yesus parlobei mardoa syafaat do bana hubani murid-murid ni susianni. Habis ai pe ase martonggo bana untuk pargumulanna sandiri i Taman Getsemani. Halani ibe ayat 36, anggo lang salah nami, ihatahon do ijai tonggo ni Tuhan. Nini do, Abba Bapa, haganup do tarbahen Ham. Salpuhon Ham ma panginuman on hun bangku, tapi sedo saguru rosuh ni uhurhu, uhurmu do nini. Tuhan ma on da. Tuhan ma na mangkatahon on. Jadi anggo hita jolma, anggo holonoi, enak do hita jadi seorang Kristen. Halani domma isiapkon haganup. Haluahon, domma itobus Tuhan dosanta. Tapi menjadi orang Kristen itu ternyata tidak gampang. Au pengalaman ma bangku, setelah itodo ketua bapa au, 3 minggu hubaca ma Alkitab. Rata-rata tiap hari. Terus terang, lang ke mambaca Alkitab au sila di gereja. Anggo i gereja marminggu, niilan inang nami Alkitab ra do tading mobil. Nah, tapi 3 minggu on hubaca ma. Tapi halani bapa tu hubaca, jadi bingung au jadi ini, naha aha do laho sipadaskononku. Terus terang sampai nangkin konsistori, husukkun pendeta, pendeta, naha do untuk menguasai panggung ai ningku. Jadi roh ni pendeta, ya martonggo. Ternyata tonggo itu sangat-sangat dahsyat. Halani dokkon si aha do ma si Martin Luther, manusia, orang Kristen tanpa doa sama aja hidup tanpa napas nini. Bego kita mai. Nah, kita manggoluh, songon manggoluh tapi tidak bernapas. Jadi berarti harga mati do na martonggo on. Cuman ibani perikop on, dear ma hita marlajar naha do hape dear ni na martonggo. Ai do inti ni on haganup. Anggo martonggo hita unang mamilih-milih. Jadi alani sikap hakristenon, adong piga-piga orang perkataannya dapat dipercaya, perbuatannya dapat dipertanggungjawabkan. Perkataannya dapat dipercaya sonon, songon kita bapa sering do berjanji kan, ibe si ketua bapa pengumuman, latihan koor hita holi jam 6, oke ketua, domma jam, domma mardompakkon huji, sampai bubar lang dong na roh. Au alami dai dua periode au pengurus bapa. Nah, sering ma sonai, malepe hape tong. Nah, hape ijon orang Kristen ini harus menepati janjinya apapun resikonya. Jadi anggo lang boi hita, ya kita bukan aja nggak bisa. Tapi anggo hita bapa sering ma ai. Au sandiri pada sana meja ham, ya nah ma Simalungun kan. Ya dear pa, mardopa hukunji, hape lang iboto ija hita. Nah, jadi anggo ijon ihatahon, orang Kristen harus perkataannya bisa dipercaya. Jadi yang mulai sadari on, ya langsung langsung berubah, tapi minimal ada niat untuk berubah. Nah, jadi na berikut ni bisa mempertanggungjawabkan perbuatan ni, songon hita bapa na terlebih anggo borat do sebagai bapa. Jadi anggo diingat hita tingki makrab 2016 i Puncak, biasa do hita mengundang si Parambilan pakon motivator tene. Ijai Pendeta Ginting motivator, anggo lang salah. Ijai bangga hita bapa da. Bapa itu adalah hebat, pemimpin, sebagai imam, hata ni bapa do sibolosan ni rumah. Kan ai do. Nah, i negara pe tong on dai. Ya, tapi ihatahon pendeta on anggo icontohkon hubani tubuhta on, on ma kepala, on ma hita. Tapi yang punya leher siapa nini? Kan tanda tanya do hita, yang punya leher ternyata istri. Kan leher on do manggerakkon kiri, kanan, unduk, dirga, kan on do manggerakkon songon ganup. Jadi bukan berarti kita, arti ni na idokkon ni pendeta i, bukan berarti kita takut-takut istri, enggak. Jadi istri do na gabe penopang, na gabe penguat banta bapa. Jadi ingkon itonggohon hita ma tong hape istrita i rumah. Halani istri do na pertama na manonggohon hita, pertama hita berangkat horja. Itonggohon istri ase selamat das hu kantor, sukses ibagas ibani pakorjaan. Sonai homa ase idingat mulak, tepat waktu mulak. Ai yakin au tonggohon ni istri setiap hari untuk suaminya. Jadi alani songon perikop ni pendeta i, motivatorta nangkin ai, anggo ibani rumah tangga istri itu dianggap sebagai leher. Ya ase boi hita jongjong berdiri, ya tonggohon hita ma leherta on, tonggohon hita ma inangta i rumah. Halani ai idokkon motivator ai do, pulang nanti dari Puncak, nyampe ketemu sama istri, aku berubah. Ketemu sama nyombah, aku berubah. Seminggu terasa do i gerejata on ai. Pajumpah i lobei ni warung ni si Trisno, aku berubah, i kantin aku berubah. Tapi au sandiri lang huboto aha na boi hurubah. Nah, tapi puji Tuhan lah, domma 4 tahun hudingat dope ongga olat ni motivator nai, tapi ya rup martonggo hita, ase boi laksanahon hita. Nah, jadi songon nangkin ai na bani bahasa Indonesia ayat na paduahon ai, habis ai kan ihatahon do bahwa ai ma na iharosuhkon ni Tuhan. Anggo domma boi tonggohon hita pembesar-pembesar, pejabat-pejabat, anggo songon i gerejata pemimpinta, parhangerta, anggo ibani pengurus bapa, pas ma nasiam songon Timoteus. Poso ni badanni, poso ni angkulani domma jadi pemimpin, tapi Timoteus pemimpin gereja. Nasiam pemimpin bapa. Nasiam ma poso-poso dope ganup da, apalagi bendaharanta on na baru terpilih. Anggo hutoda kita tahun lahirni ma lebih das ka 40. Nah, domma ra ham melayani melalui seksi bapa. Jadi terima kasih hubani nasiam pengurus bapa. Age pe poso-poso nasiam do ketua bapa, wakil, sekretaris, wakil sekretaris, pakon bendahara. Ya jolma-jolma na energi dope on. Jadi arap uhur nami, dan au sandiri yakin itonggohon kuria do nasiam, ase boi boan nasiam seksi bapa 5 tahun ke depan minimal bisa lebih baik dari tahun-tahun yang lalu. Bukan berarti periode-periode na lewat lang jenges, jenges do. Tapi pajenges nasiam. Yakin ma nasiam, kuria pasti tetap manonggohon kepemimpinan nasiam. Jadi anggo bani teks ni ambilanta on haganup tentang tonggo do, hurasa anggo berbicara hita tentang tonggo, lang adong tamat bani tonggo on. Lang adong. Hurasa pe bapa pendeta nami, ya anggo bapa pendeta on da sihol ma tong hita manangar tonggo pasu-pasu. Ai do. Anggo songon au sandiri, anggo jongjong au i lobei ni ruang kontrol ai, onding au bani tiang ai, manggeser do au. Jadi pangarapanku anggo langsung pajumpah dohot lurus dohot pendeta, pol pasu-pasu ai. Ah, piga-piga lang, adong do piga-piga bapa ra sungkun, i ma margeser ham lai. Ase tarido bani pendeta ai. Jadi anggo onding ham bani tiang ai lang do pasu-pasu. Ya. Nah, homa ni hasomanta ni rumah na mengikuti live streaming on. Jadi sebenarnya manangar ambilan pasu-pasu tidak harus langsung face to face pakon pendeta. Iya, anggo tong pendeta tor do hita mulai sektor sada sampai sektor onom, au yakin pasti dapat berkat. Nah, ya pendeta. Ya, terima kasih ma bani pendeta. Taruhan sadari on tene. Anak ini awal rencanaku awalna do husapa pendeta. Tapi pastor nang iya jam do pendeta nami duduk manis ini waktu. Terima kasih, puji Tuhan. Age pe hanami na mangidangi bani sadari on, na hurang lobih yang songon hanami, na itodo seksi bapa sebagai sipartugas. Hanami yakin boi jongjong, boi terlaksana ganup pestanta on. Au yakin halani tonggo pakon semangat na ibawakkon ni pangus bapa. Masih ada waktu ya? Habis 5 menit lagi. Jadi dong sada ilustrasi sebelum iujungi hita ambilanta on. Hape sebenarna anggo isahapi ganup sadari pe lang naki ura perlu perhange, baru 1,5 jam niku. Ya lang boi nini. Ai pendeta hidup 5 menit do mau kode ni. Ya lang mungkin do kahana do pendeta ni luhur kan. Jadi adong sada ilustrasi non. Cinta dohot sayang. Anggo hita jolma, kalimat cinta dohot sayang, au yakin semua pasti punya. Semua pasti familiar cinta dan sayang. Age pe domma matua, age pe domma lansia, cinta dan sayang pasti ada. Tapi ceritanya beda, on ma ibani ilustrasi on. Jadi adong sada keluarga na baru berumah tangga, halani cinta dohot sayang do sidea ase boi mardomu. Nah, rajin ma sidea martonggo, ase lean tuah, dapot. Dijawab Tuhan. Jadi martonggo use. Anggo age Tuhan, ase boi hanami riap pabagalhon niombah on, ase lean ma sada gubuk-gubuk rumah na etek. Ijawab Tuhan, ilean. Nah, ma jolma. Anggo isungkun pangindoanta da, pakai angka do hita, anggo angka on lang adong habisni. A, satu, dua, tiga, sampai terus. Tapi anggo huruf sampai Z do. Lang adong be huruf atas ni Z. Tapi anggo angka, angka ini nggak ada habisnya. Ai ma anggo pangindo ni jolma. Jadi singkat cerita, mangindo ma sewa untuk fasilitas-fasilitas yang lain. Adong ma motor, adong ma mobil, adong ma mobil. Nah, jadi merubah ma bapa on, inang on pe berubah ma. Na biasa inang pakon bapa on mamboan niombah on do untuk bermain sore. Ate naik sepeda, ate bermain bola. Tapi sibuk ma inang i rumah, paborsihon kulkas na baru, macam-macam lah. Bapa pe sibuk ma malap-lap mobil ni on. Ai ma horjana tiap hari. Bani suatu hari, roh ma ni anak on, merengat-merengat ma anak on samping ni mobil bapa on. "Pak, main yuk," nini. "Ah, udah sana main sendiri, bapak lagi sibuk," nini. "Bapak mah udah seminggu nggak pernah nemenin saya main," nini. Ya lah, kono mana, sana mah lagi sibuk mah bersihin rumah, macam-macam lah. Jadi alani asik bapa ni on malap-lap mobil ni on, asik homa niombah ni on mancorek-corek mobil ni bapa ni on i sebelah ni. Nah, sai ma bapa on malap mobil on, laho hundul ma, inon ibana, hape domma itulis-tulis niombah on mobil on. Tapi dengan amarah yang besar, tanpa memperdulikan itu anak atau itu pun siapa, habis ma ibokboki bapa on tangan ni niombah ni on. Sampai iteriaki istrina, "Udah, Pak, udah, Pak," sampai bawa ke rumah sakit, ternyata nyampe rumah sakit, hancur do haganup jari-jari ni niombah on, ingkon operasi. Domma, habis operasi masuk ma bapa on da, laho manjalo mangindo maaf hu anak on. Ase maaf bana, halani ibana do mambokboki niombah ni on. Boto nasiam do aha jawab ni anak ni on? "Pak, kapan tumbuh lagi, kapan tumbuh lagi jari-jariku?" nini. Ai do nini pertanyaan ni niombah on hu bapa on. "Kapan tumbuh lagi jari-jariku?" Halani bercampur stres macam-macam, mulak ma bapa on hu rumah. Halani lang iboto bana be hatahononna, manangar pertanyaan ni niombah on, "Kapan tumbuh lagi jari-jariku?" Nah, aha ma anak-anak na polos. Igapkon bana ritipon, boi be tubuh. Kan ai do, sungkun-sungkun na logika da hubani bapakni. Mulak ma bapa on. Das i rumah hundul ma bani samping ni mobil ni on da. Dengan penyesalan yang tidak karuan lah. Tarnone ibana ma aha na itulis ni niombah on. Iboto nasiam do aha itulis? "I love you, Dad," nini. Bayangkan nasiam ma. Tamba menyesal ma bapa on. Tapi au yakin, ibani bapa GKPS Bekasi terlebih, Lang adong bapa na songon on. Halani hape cinta pakon sayang, anggo ibedahon, lebih tipis do on daripada kulit ari. Anggo lang pas hita panempatanni. Jadi anggo lean hita hubanta berkat, halani manjalo tuah pe hita, sampe berdosa pat do hita. Domma lean dapot ma barang. Jadi ingkon boi do hape panempatanni hita naha mencintai dan menyayangi niombah, dohot naha mencintai dan menyayangi barang yang kita senangi. Jadi unang terjadi songon nangkin ai, na ibaen ni bapa, na penyesalan ni bapa ma terlambat. Hape tulisan na positif di samping mobil nai da. Kan lang iboto anakna on lang boi coret-coret ai. Tapi alani cintani hubani bapana, itulis ijai "I love you, Dad" nini. Baen kokam ma. Jadi dua hali tarsayat ma perasaan ni orang tua on. Pertama i rumah sakit, kapan tumbuh jari-jariku nini. Ia manjalo pertanyaan ai pe da bapa on pasti lang sanggup. Mulak babana aha pe dong i dalan i sipak ibana ma. Hundul roh ma tulisan sonai. Tulisan yang benar-benar mengatakan anak ini polos, ikhlas, tulus mencintai bapana. Jadi untuk merangkum ambilanta sadari on, adong ibaen hanami sada lagu, ase boi tetap hita berserah diri hubani Tuhan. Judulni Ku Mau Cinta Yesus. Ase dodingkon hita, anggo boi hita kuria, jongjong ma hita mandodingkon on. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Terima kasih, hundul ma hita. Dodingon ma hape, ase tong hita marondos humbani Tuhan. Selamat Minggu Bapa ma hubanta haganup. Jadilah kita bapa yang hebat, bapa sipartonggo, dan penuh tanggung jawab. Sonai ma, martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, hataMu na domma ondos humbannami. Bani haganup hahurangan bannami ibagas na padashon hataMu, Tuhan, sempurnahon Ham ma in Tuhan, ase boi iarusi hanami, janah boi homa ihagoluhkon hanami haganup ari. Itonggohon hanami homa haganup bapa na adong i kuriaMu, Tuhan, ase Ham ma na mambere hapentaran hubani hanami bapa na laho mambobai keluarganami bei, ase totap hanami marhabiaran hu Bamu, janah sihorjahonon hataMu. Ajari Ham hanami bapa haganup, gabe bapa sipartonggo i rumah tangga nami be, janah sirsir manonggohon haganup hasoman jolma. Bani haganup hahurangan nami, mangelek hanami hu Bamu Tuhan, salpuhon Ham ma dosa nami in, ase talup hanami i lobei-lobei-Mu. Tarima kasih Bapa. Amen. Sonari sihol ma hita padaskon tarima kasihta marhitei galangan na gabe tanda ni parsimada hita bani harajaon ni Tuhan in. Halani ai, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 6. Bahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta. Ham ale Tuhan, hataMu do sijolomonnami, gabe gogoh ampa pangarapan na boi mambahen hanami monang mandompakkon gelumbang ni dunia on. Pasu-pasu Ham ma ganup bapa i tongah-tongah ni kuriaMu, ase gabe sondang na sai tong marsinalsal i tongah-tongah ni kuria in, sonai age bani keluarga. Bahen Ham ma homa hanami gabe saksi bani harajaonMu, mamboan janah mangambilankon holong ampa dear layakMu bani dunia on. Ham ale Tuhan, Ham do na gabe pangarapannami. Pasu-pasu Ham ma galangannami gabe galangan na misbou janah susi i lobeiMu, pake Ham ma goluhnami ase gabe parhitean ni pasu-pasuMu bani buei jolma, ase lambin rarat harajaonMu marhitei goluhnami. Ilangkahkon hanami ma goluhnami mandompakkon bagei ni pargoluhan, Ham ma na gabe gogoh bennami mandalani ganupan in, pambobaionMu ma na gabe pangarapannami sadokah goluhnami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hubani parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Jom hita, harus patugas membimbing na baru dilantik. Salom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Seksi Bapa ma hubani hita ganup kuria GKPS Bekasi. Sonai age warga jemaat na beribadah i rumah. Sapa hanami hun gereja on. Salom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Seksi Bapa ma hubani nasiam haganupan na beribadah i rumah. Halani sadari on Minggu Seksi Bapa, dear ase bere hanami panorang humbani pengurus Seksi Bapa atau ketua Seksi Bapa untuk padashon sepatah dua kata humbani haganup kuriata GKPS Bekasi, na i gereja sonai ampa na beribadah i rumah. Shalom ma hubanta haganupan. Puji Tuhan, sadari on boi mardalan dear acara kebaktian Pesta Minggu Bapa secara khusus na i GKPS Bekasi. Jadi na gabe pesan bani hita haganupan bapa, songon pesan ambilanta ai, ai ma ase boi hita haganupan bapa gabe bapa sipartonggo, ai ma tanda ni bapa na berkarakter. Jadi na gabe penutup pakon salam nami pengurus humbani hita haganupan bapa. Dirgahayu ma Seksi Bapa secara khusus GKPS Bekasi na pa-25-tahunkon. Amin. Amin. Ya, mewakili pimpinan harian majelis pakon seluruh jemaat GKPS Bekasi, kami menyampaikan rasa hormat dan terima kasih bani nasiam, pengurus Seksi Bapa sekaligus na melayani bani sadari on, janah haganupan on boi mardalan marhite latihan pakon biar nasiam bani Jahowa, sehingga melalui kegiatan kita, melalui ibadah kita, nama Tuhan semakin dimuliakan. Terima kasih ma hubanta haganupan, janah ria na mangihut selamat ma hubani Bapak Samas Reduansen Purba Siboro, na dob terpilih gabe pengurus bendahara Seksi Bapa i jemaat on. Tuhan ma na mamasu-masu ham. Terima kasih ma, ria mangkatahon ma hita, pembimbing dong sihol sebenarnya. Ya. Ria mangkatahon ma hita, selamat Minggu Bapa tolu hali, horas tolu hali. Satu, dua, tiga. Selamat Minggu Seksi Bapa. Selamat Minggu Seksi Bapa. Selamat Minggu Seksi Bapa. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Salam Covid. Covid salam. Jadi hubani hita haganup simartugas ase tuku ma hita ijon.